Hold up. Battle Punchliners, édition 11, Café Appel, c'est toujours là ou quoi? Ouais. Toujours ton gars sur Déclos avec Wesley. Équipe, toujours tu connais. Deuxième battle, présenter l'MC à ma gauche. Entorito 9-5, merci à tout le monde d'être venu, merci à mes potos. Et voilà, on va kiffer, c'est parti, je vais niquer ta mère. Ça démarre fort. Master J 92 a.k.a. Pascal le Grand Nègre. J'avais une bonne intro sur ça, mais je tiens à passer un gros big up aux familles de Adama Traoré et Théo. Faites du bruit. Merci, vu que t'es le moins capé de la ligue. Il vous passe. C'est surface, tu gagnes des places. Comment c'est que Torito? Torito, quand tu veux, let's fucking go. Ok. J'affronte Mister J, et qui est le MVP du PPZ promo. Je trouve ça un peu trop flatteur. Toi, MVP, c'est ce qui te laisse croire. Le MVP, c'est BGL, sauf qu'il va au RC Espoir. Toi, tu restes ici. Y a pas de honte à se faire descendre. Je sors avec ton compte, tu te viens descendre pendant qu'il monte. Moi, je te descends. Toi, tu restes in peace. Et tu sais, BGL, c'est le mec qui t'a niqué à la punchline. Et tu sais, pendant ce battle, t'as fait un truc de pas très beau, mais t'oses quand même venir ici et tailler Brahms. Lui, il a assumé sa défaite à 100% sur vidéo. Tu le critiques, je trouve ça immonde. Toi, t'assumes tellement parce que tu dis t'allais pleurer auprès de Peyo pour qu'il supprime ton 3ème round. T'as vu, j'ai sorti les dossiers. Donc, toute ta vie, je la rends publique. Tu rappais dans ta chambre, mais t'as jamais vendu de CD. Tu peux pas plaire au grand public, t'es encore plus grande que ta grand-mère décédée. Tu peux pas me kill, gros. Je tape une esquive, je prends un ski, je coupe ton front, tu perds des kilos. T'as pas de lame en poche, donc pour me tuer, tu me fais des croche-pattes, crois pas. Si je passe l'arme à gauche, c'est pour t'enchaîner de grosses droites. On me dit, Mister J, il a la dalle, il veut plus rester sur le déco. Pendant battle, prends garde, il va sûrement sortir les crocs. Mais la vérité, c'est qu'à 28 ans, t'es qu'un fêtard. Tes genoux sont sur tes côtes. Je te mets une grosse droite, tu finis en position fétale. Tes genoux sont sur tes côtes. Tu fais le mec technique, mais dans le fond, tout ce que tu dis, c'est très léger. J'entends que ça quand ce connard cause. Tu prends des prods en poudre, tes pecs, ton beat, c'est I2. C'est le Barça contre Monaco. N'essaye pas de faire comme nous, tes textes sont vides comme Louis II. Donc, à 28 ans, c'est triste, mais tu gères aucune fille. Dès que tu t'approches d'une meuf, tu rentres dans son cercle d'amis et tu peux plus t'en évader. T'es leur meilleur ami, mec. T'as fait comme dans... T'es leur meilleur ami. Tu peux plus tu rentres dans leur cercle d'amis et tu peux plus t'en échapper. T'es leur meilleur ami, mec. Tellement que t'as essayé de leur payer du Kenzo ou encore du Versace, y a rien à faire, t'as fait comme dans Prison Break, tu t'es tatoué les plans de la friendzone sur tout le corps pour t'échapper. Et pour finir, t'as un putain de balai dans le cul. Vous voulez savoir pourquoi il a un putain de balai dans le cul? Bah, je vous le dirai au prochain round time. Et pour ce couplet, faudra suivre les noms des MC sur la carte. BPZ 10, tu t'es tellement fait dompter par le blanc, tu t'es fichard. On aurait dit Tarzan et Cheetah. Tu ressembles à Babou, casse-toi horrible, sans tabou, j'étais Hugori. T'as beau le dire mauvaise pub, t'as pas des sick verse jokes. Ta grosse bitch aurait dû commencer le fitness tôt. Je l'aime toute nue, t'es un boulet, pas de bluff. J'ai obtenu tout ce que je voulais Delta meuf, c'est que du battle francophone. Ma grande n'est pas à l'air triste. Quand je lui donne, ma plante elle fait l'ermite. Mais les cartes trop les bleus, toujours en YL. Grosse michto, c'est juste un E, je n'ai pas la haine. Torito,
t'as pas les lyrics pour battre MJ. Pour ça que ta bitch, toute fat MJ, MVP, c'est pas toi qui va changer le score de ma fiche. Mérim riche, cheval de l'or, ça brille. Faut que tu lises, t'es la risée de la ligue, fais pas le Eminem. Utilise plus ta matière grise, t'as pas un crazy brain. T'es un désespoir, est-ce pas les bras ballants l'ami. T'es loin d'avoir le talent d'Achille. Tes phases me lassent, prévisible. Tes clashs me blasent, t'es risible. Depuis que t'as passé les promos, tu te rates sur scène, tes bars marchent pas. T'arrives pas à passer le cap, putain, braque marque pas. J'espère qu'il fera jamais la BBC slide. Please, t'es loin d'avoir l'agressivité de Mr. Ice. Kid, te montre pas de la barbe, y'a un terreau qui se cache. Fais gaffe à l'arabe avant que les Onich slass. Ok. Ton père t'a pas montré le bon exemple, c'était tellement une fiotte que c'était ta mère qui menait la danse. Putain, hétéro-pédé, il était à mi-chemin. Elle lui rentrait des godes Michelin, sauf qu'il laissait des traces de pneus, ça devenait des godes Michelin. Pour ton daron défait ta mère, pour ta mère il garde la forme parce qu'en somme voit que ton père il emmerde des tas darons. Putain, tes darons c'est un couplet de Renault, c'est pas l'homme qui prend la mère, c'est la mère qui prend l'homme. Donc, du coup, ta mère, personne pouvait la ken, même pas ton père, même toi t'as essayé, tu pouvais pas, y a rien qui rentre. Moi je trouve que c'est un crime odieux, ce que fait ta mère c'est exécrable. Avant tout allait pour le mieux, mais elle a vu que t'avais un père aimable. Sauf que maintenant elle se prend pour Dieu, les voix de ta mère sont impénétrables. Là je fais une petite parenthèse, je crois qu'on a assez attendu. Ta mère c'est une femme de ménage et vu ce qu'elle fait à ton père, je comprends mieux le balai que t'as dans le cul. Tu me sous-estimes, tu veux faire mal à Torito car t'es jaloux de ce genre de mec. Tu te féministes, t'es contre les bails de Morito, tu dis que tu respectais tes ex. La vérité c'est que t'es féministe parce que ta bite fait la même taille que leur clito, c'est ça l'égalité des sexes. Pour résumer, toi, t'es obligé de t'échapper de la friendzone pour te faire une meuf, c'est compliqué, mais un conseil c'est quand même, t'es pas pédé. Et je sais pas si vous connaissez les gens maintenant, ils peuvent se marier avec des montagnes, des bateaux, des voitures, des avions, des barrières. Vous avez déjà entendu parler ou pas? Et ben lui en ce moment il en manque d'affection et je crois qu'il passera pas l'hiver. Mais j'ai trouvé une solution, tu vas te marier à une rivière. Bah oui, ça coule de source. Je suis sûr que le courant passerait super bien entre vous. Et puis c'est trop mignon, t'imagines au pieu ça serait le pied total. Genre tu te mets en amont pour qu'elle avale. Et puis, c'est trop mignon, vous aurez des petites flaques d'eau en guise de gosse. Le jour où elle te trompe, tu verras directement qu'il y a anguille sous roche. Time. True story, il m'a interdit de mentionner son fion. Non, pardon. Il m'a interdit de mentionner son nom. Sale blaze, ça te coûtera à pitié. Assume ton blaze, Kunta Kinte. Mais fuck les règles, il s'appelle Thomas, un truc en IR. Fuck, je vais t'appeler Thomas, Daily Mineur. T'as des barres sucrées, Thomas Sneaker, le 9 fera une surprise. Thomas Kinder, mon gomme con bang, c'est vermine sale. Comme Tom Hanks, je te termine Al. C'est comme quand on aurait devant Thomas Sankara, comme Eval Mélis devant celle de Thomas Sankara. T'es loin d'être JCC. Thomas N guignol, rejoins le JCC. Thomas N gijol. Parce que N Torito, tes phases nous chauffent la tête. N vomito, faux narrateur, tes verts nous mentent. N morito, t'as tes verres saoulant. N au bistrot, t'as une gorge profonde, ma grande. N deep throat, et café cuisse devant Mister Gineco. N gros clito. T'es fragile comme Drake. N Toronto, ta tasse me suck le gland. On est mi-amant, mi-ami. Arrête de clasher dans ce mouvement. T'es pas inilluminé, ma petite. Je vais me fâcher, tes flots de paysans sont plus supportables, Harry. Je vais te baffer, je suis Bertrand. T'es Trintignant, Marie. J'ai pas parlé de ton métier, j'ai pas parlé de ton métier, je les laisse un peu mariner. À toi, je trouve pas de comparatif, il y a des gens qui te comparatifs, mais si un jour je t'appelle chef, c'est parce que t'es cuisinier. Un cuisinier, prêt à tout pour se faire sucer, même à utiliser la force. Petite pute, je t'ai vu faire après le RC12. Elles ont peur de la brousse, c'est abusé, je les vois trembler, je m'en passe, c'est Parkinson. Pour qu'elles ouvrent la bouche, t'es obligé de les étrangler comme Bart dans les Simpsons. Donc, comme Bart dans les Simpsons. Faites du bruit s'il vous plaît, faites du bruit.
Du coup, Mister J, c'est inédit. C'est pas toi qui mène le bal. Toi t'es la chef du sucre pot. Trou dans ta poche, t'achèves avec la même balle que Kennedy. Donc, faites du bruit s'il vous plaît. C'est pas grave, je passe à la prochaine. 1 minute 30, c'est la consigne. Pas de trousse de secours, je coupe court comme si je t'avais circoncis. Ça roule du coup, je te roule de coups sous les roues du Mini Cooper. Ça coule de source, je te coupe au cou, j'ai les griffes de Freddy Krueger. T'as que dalle à m'apprendre. Moi j'ai 10 fois ton lexique. Dans ta tête, t'as l'âge de trunk. Dans ta tête, t'as l'âge de trunk. Crois pas que j'adhère pas au fond, de toute manière tu m'excites. Pas connard, je dunk avec Donald Trump, on prend un tiers de ton front pour faire la frontière du Mexique. Et puis croyez pas, c'est super utile d'avoir un front aussi gros. Là on le voit pas parce qu'il a son bonnet, tu peux l'enlever. Non mais ouais. C'est super utile d'avoir un front aussi gros. À l'époque, quand t'étais encore à l'école, la prof t'envoyait au tableau pour faire le tableau. Mais croyez pas, cette technique elle passe ses crèmes, car à l'époque t'avais pas de crème, donc les gens n'avaient pas besoin de crème pour écrire sur ton front. Donc, les gens n'avaient pas besoin de crème pour écrire sur ton front. Putain de sa mère. Une dernière. De toute manière, t'es qu'un gros porc, pas crédible, t'es le plus débile du village. Je te condamne à peine de mort, c'est horrible, mais t'as pas pris le bon virage. Je connais le poids de ton corps comme du bide, t'as pas maigri du visage, donc je te porte avec une corde plus solide que le string de Nicki Minaj. Et puis, tu sais, t'aimes vraiment les battles, et t'as vraiment une sale bouille. Donc pour accroître ton niveau, t'es prêt à devenir un charreau, mais toi à 4 pattes, bitch, t'as tellement une sale gueule et j'ai tellement des grosses couilles que si je m'assois sur ton dos, les gens croiront que t'es un chameau. N, si tu pensais prendre ton envol avec Clash, c'est pas la peine. T'as déjà un Boeing 747 en pleine face. C'est que moi, c'est vrai que j'ai un nez rond, mais toi, c'est plus un nez, c'est un aileron. L'ironie, c'est que t'as été conçu dans une boîte noire, ça c'est l'acropole. À l'époque, ta maman se faisait tourner le soir au sol, ça c'est la coupole. Elle nous harcèle, tu te gourres mon drôle, elle nous fait côtoyer d'autres sphères, on l'appelle tour de contrôle. Pourquoi? Parce qu'on passe tous par elle pour s'envoyer en l'air. D'abord t'as pas peur, tu sors les glottes dans les fusillades. Pour moi t'es juste ta sœur, sans make-up et sans tissage. Si je sors le métal, c'est pas assez d'essai. Coup si le prof t'a fait mal, c'est parce que t'as eu assez d'essai. Gun pour que le basané scène, je te mets 2 balles car je t'aime pas. Le gun va te canner sur scène. Ça c'est un papa Wemba. Vous connaissez Tellement Vrai? Bienvenue dans Tellement Noir. Tellement Noir, il pensait que Mannequin Challenge c'était un concours de mode grave perché. Tellement Noir, il pensait qu'Ice Bucket Challenge c'était un menu de glace au KFC. Tellement Noir qu'il sait reconnaître le pied droit et le pied gauche du poulet dans la sauce. Je sais pas s'il y a des féministes dans la salle, mais t'as quand même dit à Lyrics, avec les filles tu ne sais pas comment faire, tu leur rentres même pas ton annulaire. Les filles qui se respectent dans la salle, fait du bruit pour eux. Donc si je croise ta femme enceinte, je tape dans le kit, je me fiche des dommages portés. Le kit sortira comme une sauce béchamel avec du fromage. Morné. Yo, c'est Saob. Alors moi je la donne pour Mister J sur ce battle contre Entorito. Si on enlève le choke d'Entorito, je trouve que les phases étaient plutôt à égalité. Je vais la donner à Mister J pour sa présence sur scène.
sa technique et son flow. Voilà. Ok, donc c'est toujours à la Doom, donc je vais donner ma décision concernant Entorito et Mr J. Donc sans surprise, je vais la donner à Mr J parce qu'il a été constant sur les 3 rounds et que en face ça avait super bien commencé. Mais après ça s'est un peu tassé et comme Mr J il est revenu, ça a peut-être un peu déstabilisé Entorito qui avait de super bonnes phases, c'est-à-dire que du début à la fin c'était bien fait. Et je pense que quand ces phases vont lui revenir, il va être dégoûté de ne pas les avoir envoyées. Mais c'est juste dommage qu'il y ait eu cet accident, ça aurait donné quelque chose d'encore mieux. Mais c'est Mr J qui le prend là, il a été constant, il a été bon, fond, forme, tout y était. Donc cool, Mr J, bien joué. Salut, c'est Loïc Reviews. Franchement, je pense que pour cette battle, je la donnerais à Mr J. Franchement, très lourd, même si Entorito, je trouvais qu'il était bon, il avait des bonnes phases, mais ça se voyait sur la scène que il était perdu face à Mr J, franchement c'était très lourd. Battle Punchliners, édition 11, on vient avec le vote des juges. Vous avez kiffé ou quoi? Ouais. T'as kiffé? Ouais. T'as kiffé? C'était lourd. Big up aux 2 MC, la victoire revient à Mr J. J'étais content de mon adversaire par rapport à mes 2 derniers battles, j'étais grave content d'affronter Mr J, ça me faisait plaisir. Je trouvais qu'il avait vraiment du talent et tout, donc je l'ai pris au sérieux. Maintenant après dans l'écriture du battle, dans l'apprentissage, je sais pas si... Tu vas les encaisser, aucune chance que tu les pares. C'est mon 2e battle, donc 2 fois plus de force, 2 fois plus de courage et 2 fois plus de barbe. T'es invisible, je sais pas ce que tout le monde en pense, mais là j'ai envie de t'appeler Bruce Willis car dans le battle rap t'es mort et si je te vois c'est uniquement grâce à mon 6e sens.